Ini suruh masuk apa tahan dulu, Bu Haji? Tahan dulu. Bu Haji yang bilang, bukan saya. Gimana sih ini? Ini tadi saya dibilangin. Apa lagi? Ada syarat selanjutnya yang namanya syarat break. Syarat budaya. Maksud kamu gimana? Beli pisang-pisang batu, banyak pisang yang pada busuk. Kalau abang bisa upin, saya punya pulang gitu. Boleh dah, bang yang ganteng saya bisa mungkin masuk. Oh, jadi syarat budaya mendobrak di dalam pintu. Betul, Pak. Kata pembimbing paling enak punya banyak kawan. Di saat susah banyak yang bantu. Berapa banyak abang punya jagoan. Nih, kalau yang tinggi abang bapak abang punya palang pintu. Kecil bukan sembarang kecil, anak kancil deh di pinggir satu. Terus? Kecil bukan sembarang kecil, bisa jatuhin satu-satu. Ada laki gue lu. Nih jawarannya namanya. Ini jawarannya. Nih jawarannya. Mau mati tuh kasihan lu ya bukan. Gimana Bang? Punya apa? Ada burung namanya burung dara. Depan rumahnya burung perkutut. Eh, gue bingung nih sama jawara kok badannya kayak gunting kentut. Ini yang disebutnya mandor boni. Iya. Badannya gede, gagah berani. Lantas. Emang dia nggak takut sama komedi. Terus? Tapi saya nggak begini. Sama Ini. Eh bang, apa? Emang dia anaknya Mandor Boni? Iya. Yang rumahnya daerah Prigi. Kenapa? Boleh jadi dia takut sama bini. Kenapa? Takut malam Jumat kagak dibagi. Bang, jangan bikin rujak nanas. Emang gua yang beken. Bang, jangan bikin hati kok panas. Emang itu yang gua dapet. Alhamdulillah, ini apa ya? Ini berapa bang? Berapa itu? Berapa itu? Hah? Alhamdulillah. Yang nyawer biar banyak rezekinya. Amin. Yang umur Amin. biar bisa berangkat haji. Bibir doer ketiban lalu, ada gorengan di atas tampah. Yang pada mau nyawer jangan malu-malu, pakai boncengan juga nggak apa-apa. Lu belum tahu gua siapa. Orang sini pada tahu gua siapa. Oh, nggak tahu lu. Pada kenal sama saya nggak, Pak? Kagak. Ya. Ya kan udah menyiapin, tenang aja lu mah. Kuburan mana yang belum pernah gua tidurin? Oh, Sakti. Hah? Sakti. Enggak, bukan. Orang apa? Orang gila. Lagi, jangan kasih masuk. Eh, Bisa lu berantem berantem aja lah. Ya itu banyak duit ya. ini gua sumbangin ya. Oh iya yayasan. Bukan. Kemana? Gua anak bini gua. Lagi lawan. Lagi, pagi udah nyiapin, tenang aja pada rokok. Ya. Kalau apa? Jangan diterusin, kasihan. Emang apa? Besok mau ulang tahun. Bagian si Rama panah banget. Itu kan nama juga. Jatuh lagi. Lu jatuh ada yang nyawer. Jatuh lagi dong. Ya, saya banget. Ntar, ntar sawaran sampai ngambil. Ibu-ibu udah pada ambil sakit. Masih ada yang berangkat. Kasihan ini. Ada tuh. Nih dong, jago belum sama. Eh bang, dari Cianjur terus Kalibata, undur-undur dari kota Palu. lalu. Di hari si Tako hidup lanjut berkata lebih baik lu mundur daripada menanggung. Abang ngusir. Iya, gua ngusir. Abang tahu tanah kusir? Iya, gua tahu. Abang ngusir banyak batu nisannya. Lantas, Saya datang jauh-jauh mau abang usir. Ya. Abang sanggup terima akibatnya. Waduh. Waduh. Salah buku. Bang Romong dari Wetan, dari Ciampak terus ke Malimping. Maksud lu? Lu kalau ngomong jangan kelewatan, ntar gua gampar mulut lu pindah ke samping. Lagi. Burung perkutut makanin buni. Gua beli ketan dicampur buah. Tadi gua takut sekali ya tadi. Ah. Sama bisa. Sekalian. Ada yang Gambar yang ngatung meletak kita gotun habis delapan. Lu ngomong depan gua jangan asal kebetak di tangan gua. Alhamdulillah pengen Berantem terus. Terusin Terusin jangan. Bang Miki. Layangan putus. Tuh, enggak. Dari duitnya tuh. Tukang balon balonnya mutus. Nah, kalau palang pintu mau terus ya tunjuk dulu. Buset. Ini sama Matre dia. Ada. Ada. Tuh, ya tenang. Alay gua. Takoy. Kenapa? Kalau nabok mah begini sama kawan. Lalu begini. Gua dibayar pakai duit beneran. Berantem juga kudu beneran. Jadi Mas. kudu beneran. Betul. Coba ayo. Udah kalah dia, udah kalah. Taruh, taruh. Siapa? Lu boleh berantem gua. Tapi kaki jangan main begini. Ya gimana? Lu bilang. Kurang ngomong. Orang lagi berantem di situ. Ayo lagi. Baju hitam, baju biru. Lantas. Banyak dijual di toko-toko. Ya. Ini hari kita berantem biar seru. Cari tambahan bakal beli. Waduh. Ayo. Jangan diterusin. Kalau beneran. Emang apa? Jangan diterusin kalau ini kasihan. Emang apa? Ininya nonton. Bagaimana bang? Ini jamaah abang udah kalah semua. Ini rombongan kalau bang ini udah boleh masuk belum bang? Cukup dah bang. Cukup. Bongkar palang pintu abang udah bisa pening. Mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu si alat-alatin bangga keramat bangga atas kedatangan mantu bang Diki yang keluarga besar Arab. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.